Бэҕэһээ дьаһалта хонтуоратыгар биһи нэһилиэкпит сэрии, үлэ, тыыл ветераннара, нэһилиэк кырдьаҕаһа сэрии ветерана, педагогическай үлэ ветеранын, улуус бочуоттаах гражданинын Иннокентий Афанасьевич Татаринов 70 сааһын туолар күнүгэр аналлаах үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтилэр. Иннокентий Афанасьевич 70 сааһын туолбутунан дьүөгэлэрэ итии-истиҥ эҕэрдэ тыллары эттилэр уонна Иннокентий Афанасьевич нэһилиэгин ыччатыгар, дьонугар кэс тылын эттэ. Эҕэрдэтин туттарарбын көҥүллээн. Бу ветераннар советтара ытыктабыллаах Никитий Афанасьевич улуус дьаһалтата уонна улуустаах ветераннар советтара эйигин сэрии педагогическай сэбиэскэй үлэ ветеранын 70 сааскын туолар олоҕун биир кэрэ бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн бэйэҥ көлүөҥ олоҕуна чиэһинэйдик олорон кэллиҥ. Олох улахан уустуктардаах да, айымньылаах да, үлэ өрөгөй үөрүүлэрдээх да түгэннэринэн үгүһү көрүстүҥ. Эн эдэр сааскар тулаайах хаалан, үтүө аналлаах аймахтарга иитиллэн улаатан үөрэхтэнэн киһи буолбутуҥ. Эн 18 сааскар 44 сыллаахха сэбиэскэй армияҥ ырыллан, Ийэ дойдугун көмүскэспит бойобуой сылларгын үгүстүк сыаналыыбыт. Эн 1905 сыл үөрэх сылыттан педагогическай үлэҕин саҕалаабытыҥ. Дьэ итинтэн ылата улууһун общественнай-политическай олоҕор активнайдык кыттыбытыҥ. Эн 1968 сыллаахтан Үөдэй Хатырык нэһилиэктэрин спокойун председателинэн кэлэн, кэлин секретарынан уоһэттэ улуустата аймыылаахтык үлэлээбитиҥ. Сэбиэскэй үлэҕэ үлэлээбит сылларгар Саха Республикатын Сэбиэттэрин хотуоһугар үһүс миэстэни Үөдэй нэһилиэгин Сэбиэтэ тэрийэр маассабай үлэтин тупсаран ылбыта. Ол түмүгэр сэттэ уһаллаахха Москваҕа Кремльга съезтэр дворецтарыгар бүтүн Союзтаах Сэбиэттэр председателин конференциятыгар кыттыыны ылар чиэскэ тиксибитиҥ. Үлэлээбит сылларын устата нэһилиэккэр общественнай нэһилиэктэр общественнай олохторугар активнай кыттыыны ылбытыҥ. Үгүс сылларга партийнай тэрилтэлэринэн нэһилиэк ветеранын советын председателинэн талыллан үлэлээбитим. Үлэлээбит нэһилиэктэргэ дьону эркэтэ умнубат. Эн сыралаах үлэҥ үлэлээбит тэрилтэлэрин үгүс ахсааннаах махтал суруктарынан, улууһун бочуоттаах гражданин үрдүк аатынан, туристнай орденынан, медалынан бэлиэтэммитэ. Убаастабыллаах Никитин Афанасьевич, Инниктэн даҕаны салайар үлэ эдэр көлүөнэлэри иитиигэ, такайыыга өссө да алгыы үлэлэһиэ диэн бигэтик эрэнэбит. Эйиэхэ уонна дьиэ кэргэттэргэр дьоллоох олоҕу, үлэлиир, үөрэнэр дьоҥҥутугар муҥура үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Тутуспут үлэлээбит олоххор уһуннук, дьоллоохтук, кырдьар сааһы кыһалҕата үөрэ-көтө аргыстаһан, олороргор салгыы баҕарабыт. Нам улууһун баһылыга Идреев уонна ветераннар улуустааҕы ветеринар Петрова. Дьэ, үөрүүлээх быһыы-майгыга маны туттарбын көҥүллээн миэхэ сорудахтаабыттара туттарарга уонна дьэ бу ветераннар сэбиэттэрин 200 тыһыынча хачытын туттарар буолла. Сөп, дьэ итинник. Дьэ, билигин таастар биһиэхэ бу нэһилиэкпит улахан тэрилтэлэрэ кэлэн кыттыыны ыла олороллор. Онон бастаан дьэ оскуола аатыттан Мария Ивановна, баһаалыста, оттон оскуола аатыттан. Александр. Э, Александр Ивановна, Оттон Иннокентий Афанасьевич биһиги бары бэркэ кыра эрдэхпиттэн оттон үгүс билигин эдэр ыччат билэн улааппыппыт. Тарбыйа дүүрбүттэн кини бу биһиги нэһилиэкпитигэр салайааччы быһыытынан совет председателинэн, секретарынан үлэлээбитэ. Онон бу оскуола аатыттан маннык махтал тылларын этэн тураммын, махтал сурук уонна өйдөбүнньүк кинигэ биэрэрбин көҥүллээн. Убаастабыллаах Иннокентий Афанасьевич, эйигин педагогическай үлэ ветеранын, өр сылларга салайар үлэлэргэ үтүө суобастаахтык үлэлээбит ытыктыыр аҕа табаарыспытын, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын, улуус бочуоттаах гражданинын 70 сааскын туолбут кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн. итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Үгүс сылларга эҥкилэ суох үлэҕинэн үлэҕин сыаналыыбыт. Эн баай ис хоһоонноох олоххун эдэр көлүөнэ ыччатын холобур оҥостор. Биһиги эйигин эппиэтинэстээх, сэмэй, көнө, бары үлэлэргэ үрдүк ирдэбиллээх салайааччы быһыытынан билэбит, ытыктыыбыт, киэн туттабыт. Баҕарабыт эрчимнээх санаан уҕараабатыгар, кэнчээри ыччаккар инникитин даҕаны сүбэлии-амалыы сылдьаргар, эйиэхэ уонна дьиэ кэргэҥҥэр кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Билигин олохтоох оҕо тэрилтэтин аатыттан Людмила Николаевна. Иннокентий Афанасьевич бу Хатырыкка кэлиэҕиттэн уонна эмиэ депутат этибит олохтоох Хатан нэһилиэк депутат этибит. Инньэ гынан буолан кини кэлиэҕиттэн ото биһиги тэбис-тэҥэ көнө кытта депутат быһыытынан элбэх үлэ үлэлээн. Ити даҕаны бэйэтэ дьоҕурдааҕын, талааннааҕын бу нэһилиэк олоҕо тупсарыгар, утаһайдарыгар элбэх үлэтин ыыппытын биһи бэйэбит тус бэйэбит били кыттыспыт дьон буоларбыт быһыытынан сүрдээҕин үрдүк сыаналыыбыт, итэҕэйбиппит. Онон буоллаҕына кинини дьэ кырдьык бу билигин төһө олордор иһин биир билигин даҕаны сүрэҕэ эдэр, иһин биир кини даҕаны билигин даҕаны ыллыыр олорон ааспыт олоҕор куруутун үтүө үтүө кэрэ наар үтүөнү баҕарар буолан билигин даҕаны эдэр ыччаттарга дьоҥҥо сэргэ куруук үтүөнү сүбэни-абаны биэрэ сылдьар. Онон кэлин дьиэтэ 70 сааскын Туолбуккунан эҕэрдэлээн тураммын уонна бу коллектив аатыттан, Хатырыктаах оҕо саадын коллективын аатыттан бу приветственнай аадырга ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээх. Убаастабыллаах Никентий Афанасьевич, Хатырыктааҕы оҕо саадын коллектива эйигин педагогическай үлэ ветеранын, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын, 70 сааскын туолар үбүлүөйгүнэн истиҥник эҕэрдэлиир. Убаастабыллаах Никита Афанасьевич, сэрии толоонуттан кыайыы кынаттаах төннөн кэлэн, кэнчээри ыччаты кэрэҕэ-сырдыкка үөрэппитин, уһуйбутун, Хатырык бөһүөлэгэ чэчирии сайдарын туһугар өр кэмҥэ исполком председателинэн үтүө суобастаахтык үлэлээбиккин үрдүктүк сыаналыыбын. Төһө да эн санныгар 70 сыл хаары үллүктээтэр, ыас хара баттаҕын күрэхсийбитин иһин, кэнэҕэски кэлэр көлүөнэ ыччаккар Бар дьоҥҥор кэрэни эрэ кэрэһилии, үтүөнү эрэ үллүктүү олоҕун өлгөм баайыттан ыһан, тарҕатан кэлбиккэр барҕа баһыыба буолуохтун. Убаастабыллаах Иннокентий Афанасьевич, кэлэр да өттүгэр бар дьоҥҥор үлэлээн кэлбит үлэн өлгөм баайыттан үөрэ-көтө үллэстэн сүбэ-ама буолан өссө да уһуннук олор. Эйиэхэ эн дьиэ кэргэҥҥэр бары кэрэни, үтүөнү, кытаанах доруобуйаны, дьолу баҕарабыт. Хатырык оҕо саатын коллектива. Юлиари Хардыйга тыл бэлэллэр олохтоох участковай балыыһа заведующая Аграфена Бесина. Пожалуйста. Убаастабыллаах Иннокентий Афанасьевич, эн 70 сааскын туолбуккунан балыыһа коллектива итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Мин бастаан үлэлии кэлэрбэр Иннокентий Афанасьевич манна сэбиэт секретарынан үлэлиир олорор этэ. Биһини онно бу депутаттары даҕаны, зонанан даҕаны балай да хамсатар үлэлэтэр этэ. Уонна биһи Иннокентий Афанасьевичка баҕарыы этибит ыстаал курдук доруобуйаны, ыалдьыма уонна куруутун доруобай, үөрэ-көтө сырыт уонна дьоллоохтук олор. Дьонун, аймахтарын эмиэ дьоллоох буоллуннар диэн. Саадьа уонна кимиэхэ аҕардалыыга Ветерана оройуон улуус бочуоттаах гражданина норуот үөрэҕин туйгуна Иннокентий Афанасьевич 70 сааһын томточчу туолан билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кини бэйэтин кэргэттэригэр элбэх алтаҕа тиийэр оҕолордоох. Кини туйаҕын хатарар дьоннордоох. Бу дьоннор арай үөрэнэн ыал буолан олоххо ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон мин Иннокентий Афанасьевичка толору дьолу-соргуну баҕаран туран, кини дьиэ кэргэттэригэр эмиэ толору дьолу-соргуну баҕаран туран кини 70 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник ветераннар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Турдун күн сирэ, сополун сэрии, сополун өлүү, туругур эйэ, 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 эйэ. Колхуоста хочоҕо, бу дьоллоох дойдуга Эриэкэс бириһүн дьиэрэйэр, сүрэхтэн тахсаллар ол ырыа тыллара. Ырыаҕа партия суойуллар, Аан дойду билбэтэ махтала Барылар иллэр бииргэ үлэлээбит дьоммут. Бэрт эдэр да хаахпытыттан ол саҕана оттон арыйа эдэрдэхпит дохсун да түһүк быһыылааҕа. Олоххо ыраах барда баар буолла. Үчүгэй да куһаҕан да мин эн дэһии хороо туохтааһын да баар олоҕун устуона атаҕатта. Аамай. Онну олох баар буоллаҕына, олох өссө тупсар дьиҥинэн. Оннук өйдүөххэ наада. Дьоҥҥо эриллэр, дьону кытта ылсар-бэссэр, дьону кытта мин дэсиһэр, уонна дьону кытта аахтар, хороҕо мөккүһэр буоллаххына, ол аата эн киһигин. Оннук өйдүөххэ. Ыччаты биһи оннукка үөрэтиэхпин наада. Именно билиҥҥи үүнэн иһэр эдэр ыччаттарбытын барытын сатыыр, барытын сатаан билинэр, олоҕу сатаан өйдүүр, кырдьаҕастары убаастыыр уонна хайдах олорбуттарын кинилэр үөрэтэн көрөн билэллэрэ наада. Оччоҕо биһиги иннибит сайдыылаах да буолуоҕа, оччоҕо биһиги сахалар кэскилбит өссө улаатыа сөп. Биһиги сахалар кэскиллээх буолуохтаахпыт. Итаах биһи ахсааммыт аҕыйах. Олох аҕыйах. Сирбит киэҥ, кырдьык. Ол иһин биһи ирбитигэр наадыйааччы наһаа элбэх. Кэллиннэр. Ол гынан баран сатаан табатык өйдүүр. Бу нэһилиэнньэ ким хайдах олорбутун, маннык ыарахан балаһыанньа дьонно хайдах үөскээн олорбуттарын. Килиимэт төһө ыарахан, килиимэт төһө эрэйдээх, биһи оннук сайдыылаахпыт. Биһи оннук судургубут дьиҥинэн. Дьоҥҥо барытыгар даҕаны сайаҕас дьоммут биһиги. Ханна баар ким да кэллэ. Все-таки биһи олохпут оннуку үөрэппитэ. Биһи көлүөнэбит биһи аҕа дьоннорбут уонна хайдах олорбуттарын биһи үөрэтэн элбэхтэ ааһан билэбит. Уонна орохторун илэ хайдах ыарахан олорбуттарын дьиҥнээхтик Өссө биһи балааҥҥа инни ооххолорун эмиэ улаатан туохтаан туоҕа да оох муостада да оһойго улааппыт дьоннор өссө биһи илиигинэн турабыт. Биһи дьоммут үөрэппиттэр ону. Эрэйгэ. Эрэй киһини үөрэтэр. Эрэй киһини өй киллэрэр дьиҥинэн. Төһө эрэйдээххин, төһө кыһалҕалааххын, оттон да дьону барытын сэргии билэ үөрэнэҕин. Дьэ ол онно этэр. Биһиги туохпут дьолбут. Онон этиэхпин баҕарабын, главное, биһиги бу олорор кырдьаҕастар бэйэбит сааскынан моҥоон өлүөхпүт бары, только главное бэйэни билэн Сааскы туһаан, табылыннаҕына омоллоон да сааһын аһара түһэн, суорун омоллоон. Үчүгэйдик олоруоҕун мин эн дэсиһэн уонна главное дьэ бэйэҥ ыччат иитиэхтин Билиҥҥи да бар, билиҥҥи көлүөнэ ыччат ыарахан. Сатаан өйдүөххэ наада. Ыччат ыарахан. Осуонна оскуола үөрэтэр дьоҥҥо бу ыарахан ыччат. Ону өйдүөххэ Мин именно оннук өйдүүбүн оскуолаҕа хаан өрүллээбит сылбынан. Эбилиэн өссө ыарахан. Онон хатта оскуолаттан тэйимиэххэ наада. Куруук сылдьан, билсэн, оскуоланы суоллары көмөлөһөн, итиннэ бары эдэр ыччаттар үлэлииллэр. Дириэктэриттэн рядовойар туоҕар тиийэ. Эбээн да көмө сылдьар ол дьону кытта туохтаах оҕолору кытта кэпсэтэр иһин буоллахына үксэ ол барыта көмө. Итинник үгү элбэҕи эппэккэ туран эйээ барыгытыгар бу кэлэн олороргутугар убаастаан кэлэн олорбут сүрдээн ис сүрэхпиттэн махтанан туран этэбин дьиҥнээхтик уонна хас биирдиибит уһуннук олоруоҕун ыччаттары иитиэн ыччаттарбыт биһи саха көлүөнэтэ ипсэ тиги кэскини өйдүөн сахалар биһи кэскиллээх буолуохтаахпыт сахалар биһи ахсаабыт элбиэхтээх өрүү ахсааммыт элбиэхтээх кылаабынайа бу киэҥ сиргэ уонна дьону таба өйдөөн дьонтон Эҕэрдэ! Күндү кэргэммин, аҕабытын, эһээбитин Татаринов Иннокентий Афанасьевиһы 70 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхпититтэн иһиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт ыстаал курдук кытаанах доруобуйаны, уһун, дьоллоох олоҕу, кэргэнэ, оҕолоро уонна сиэннэрэ. Иннокентий Афанасьевичка төрөөбүт күнүнэн анаан Ольга Иванова толоруутугар музыкальнай эҕэрдэбитин ыытабыт.